rabo. Jengtung 24 nai 25. Rai kachangbo naise chaga jao thaobo nai-e. Npuimainiu jaosi thaorabo-e. Chaga jaoleng chaban matin lujiu phukhai ra-e. Situ chaga siu phubo chiu-e. Chaban si tadui kathiubo kaphukga npung mirabo-e. Haise npuimainiu kamrabo-e. Maipiumainiu npuimai chaga jao thao maileng chakha chami phiutad ra-e, situ nthao penpe phiubo chiu-e. Jengtung 26. Paniabo naise chami malap wangbo nai-e. Haibo ngamse maipiu masanmainiu malap rabo-e. Chawan wangsai chami malap padbo mise thinlujiu pakhang maina hina chari hatad ra-e. Chari hatad mibo wan-ga aliumai, liuchiu kiga kajaomai hina, khangchiu kiga meng kahin khoi ra-e. Jengtung 27, pasumbo naise npeng kepbo nai-e. Haibo naise khangjiu kiga kajaomai pakhang maina hina pengkep rabo-e. Pengkepbo si chamai meng maksai chareng meng ruilu pakhang maina hina kaluang pilam menglu kep ra-e. Kaluang pilam keploi misai, kaluang runlam wang keplan ra-e. Pengkepbo si khangjiu kiga kajaomai pakhang maina hina pasum Chiusaibo kumleng taden mataibo-e. Chiubora tingkum kasan padsai kasan wima salo chiubo phuibo-e. Jengtung 28. Pamadaibo naise pon maluangbo nai-e. Haibo naitu gadi singibo nai chiudi din-e. Haibo nai pakhangmaina hina chaga jaosa ncham rabo-e. Khatdi katingmaidung chaga jaosa maluangjiu, paliu characham dinjiu, khatdi chalem katijiu, chaga lui thiujiu bam mine. Haise